tua le. Halleluiah. Halleluiah. I Zomite ten kawikawinate lakah Malaysia mah Pasian thugenna phatna a nuam penpen dingin ah i ngaihsut hi a, khuazin khuazan ah khangno hizah i kimuh manin ah lungdam mahmah hi hang. Na lunggulh uh Topa in ah tu zanin thupha tong ciahsak ta hen. Topa kammal inntek pawlpi in ah tu kum a a thubul phuh ding uh a a na teel uh pen tua mah tuni le zing ciangin ah tua bulphuh mah in ah kihanthawn nuam hi hang. Simkhawm ni in ah hehpihna tong zui un la. Nehemiah a lian 1, a neu 18. Tu-in nasep kipan pah ni, hong ci uh hi. Tua ahih ciangin lawp mahmahna le ngimna hoih tawh nasep a kipan uh hi. Hong zui lai uh leh, tu-in nasep kipan pah ni. Khut bengin a kipsak nei le guai. Lungdam ei. A sai le B sai in ah hong gen ning in ah, nasep kipan ni cih ciangin ah, A sai ah leitung lam hong gen ning in, B sai ah Lai Siangtho lam hong gen ning in. I Lai Siangtho sungah Late 128 tang 2na ah, mi nuamsa a cihte pen kuate hiam cih leh a lumlumte hi lo, lupna tung pana a na nete hi lo. Tua ciangin ah nasem hau mahmah in amah man cih taka a mang keite zong hi lo. Late 128 tang 2na ah, mi nuamsate thupha i cih pen kuate hiam cih leh ama sepsa a nete. Amen. Khat veivei pen nasem khawng hau mahmah a, a duhduh a deihdeih thunthunte pen i galette a nuamsa mahmah i sak hang, Lai Siangtho in tua pen a nuamsa innkuan le mimal a na na gen loin, Lai Siangtho in a nuamsa a cih pen kuate hiam cih leh ama sepsa, amah mah in ne kik, a khut tawh a sepsa a nete pen mi hampha ci-in ah Lai Siangtho in gen hi. Amen. Khat veivei i nuntakna sungah hih ci ngaihsut leng, kei mi sila a om hi nga, kei pen mi sal a om hi nga, ka it ka ngaih teng tawh kikhen i cih hun, i khatem hun tampi om ding. Ahi hang Lai Siangtho in ah cidam, ama sepsa amah mah in a nete pen mi hampha hi ci lel mawk hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah a hampha i cihte pen a sem, a sepsa a nete. A nihna ah Jeremiah a lian 29 a neu 5na ah, Jeremiah in ah Babylon gama saltangte kiangah bang gen hiam cih leh, amau pen Israelte, Judahte Babylon ah a saltan uh teh nasep thadah mahmah ahi ve. A mawk thadah bel hi lo. Bawlsiatna nasia lua, ei i operasite tawh genteh baih ding hi lo. Bangzah dongah amau bawlsiatna na thuak uh hiam cih leh, Babylon kumpipa in ah phalbi zingsang in ah a khevot pen a lum theih nadingin Judah mite khat sam in, a khengakna ah thal lupsak in, a gilpi vun pen temta tawh at in ah, a gilpi lum le a vun kikal ah a khe guang phei in, tua pen mawza a nei ci mawk ahi ve. Tuni dongin ah Judahte i tangthu sungah bang gen uh hiam cih leh, Judah a kici a piana kipanin Babylon ah i saltan lai-a mawza ah i om mah nasa pen hang ci-in ah a tangthu sungah khum sitset hi ci. Tua zah a bawlsiatna a thuak uh teh amau pen phatna la zong sa zo lo. Gialhekte tungah a raiza lasaknate uh khai. Pasian biakpiakna zong nei zo lo. Tua laitakin ah Jeremiah in Judah Babylon saltangte lai na na khak in ah, tua ci mawk kei un. Raiza lasaknate khai in ah gialhek nuai khawngah, Babylon gundung khawngah kha kunkun in om kei unla, huan bawl un, huan bawl unla, a sunga piangte ne un. Na tanute uh mokha un, na tapate ading zipi un. No hong bawlsiam mite adingin na hoih sem un, om mawk kei unla, huan bawl un, a sunga piangte ne un ci-in ah sala a tang a genthei mahmahte kiangah zong na sem un ci-in Jeremiah in ah sawl tektek ahi. Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho tegel i et lianteh, khatna ah Late lai-atpa in ah mi hampha innkuan i cih pen ama sepsa a nete ci ahih manin, nasem lo peuhmah pen Lai Siangtho in mi hampha a gen lo. A nihna ah na salsuahna mun uh ah zong kha temtem kei un, na nungthu na ma thu tawh kha kunkun kei unla, huan bawl in a sunga piangte ne un ci ahih manin, sal i suak ah i suak kei zongin na sep ding pen Lai Siangtho in hong hanthawn hi cih pen a masa pen in ah kiphawksak nuam hi hang. A nihna ah keima i muhna tungtawn in ah tha kong piak nop bang hiam cih leh, nasep lian tawh kisai in bel gam thumna sangin ah hih lai-ate hampha zaw pekpek mawk hi hang. Hih lai mun panin bel inn le lo i suah zawh kei a, single khawng tawh om in, cidam in, na sem napi hangin inn le lo i suah zawh kei a, neih le lam i lam zawh kei le bel gam thumna i tun hang bel lamet a om lo dingin ah ngaihsun liuleu hi. Bang hang hiam cih leh, keima muhna le kong thapiak nop ah gam thumna i tun takteh kimawk om thei nawn loin social nambat hong pia uh ahi ve. Tua i social nambat pen hih lai-ah nasem khat ah i lut lianteh i social nambat pen ki-ap hi i company te. Tua pen amau i social nambat pen na na kem in, computer na na thun in, ei pen op ngah lopi a, khuan ngen lopi a, i zi ta cina a nau suak ding ahi zong a, mawk pai lo khawng a i om leh amau pen i social nambat ah na na khel lianlian in ah, tua ahih ciangah puaih kinei in ah, mi khat in ah puaih guk cih bang nei in, khatvei nihvei i khial leh a puaih khat khat a ke suksuk ke suksuk in, bem i ngah liante pen homeless kici in lamgei ah kitung mawk ahi ve. Tua lamgei ah tungte pen maw, mi hai teng hi vet lo. Doctor pipi mah, ahih kei leh a buaih sang pipi mah, bangzah takah i pil hang, tua i social a kisiat nak leh, gentehna, ama company in hong deih kei ta, hih pam ah pai lel ning cih bang om thei lo. A pam ah i pai ciangah koi in a social number ci-in, i social number pia in ah amau tua computer khel le pen, hih lai-a i thu khempeuh hiah na suak ahih ciangah, ko hihte deih kei ung, deih kei ung, deih kei ung hi in ah, US pen zai cih takah a zai hanga nasep nading nei lo lian mawk ahih ciangah, mipil pipi pen lamgei ah homeless a, khut tawh ngen a om in ah, tuate pen pil mahmah ta leh amau pen homeless hi in ah, tua pen a haksa mahmah. Ei kiangah pen amau a pen vok gawl tawh ki-um a, a sunga a no kimawl tawh kibang uh ahi lel ve. Phutkhiat thei om vet lo. A gawl tawm phukha le a muk kek lianlian dinga kibawl in ah. Ei lam pen lem mahmah na khat nei ahi ve maw? Pawlkhat bangin ka boss te deih bang kei vaw peuh ci maumau ina. A boss te bang sanga a thunei zaw phial bang om ina. A nasemte na boss te bang a phiu dia lauhuai zaw lai hi na, ei a taktak bel. Pawlkhat bangin ah, ka boss te pen phone ka set cianga, op khawng hong pia nuam mengmeng lo, lem kei nusia ning ci ziau in. A social number cih lah om lo petmah lel maw kaih cianga. Hih lai-ah kitom a pu tawh kitawng kei, nusia sukin, a kong a nasep ngan a pu tawh kinuihsan hei ai thei lel ina. Ei a pen lem citaka lemna khat om e. Citizenship i ngah thei kei kha zenzen ai ven. Ngah ta peuhmah leng bel hih sangah a lem zaw leitungah om lo hi e. Tua ciangah amau pen khasum a san takteh dollar 1200 panin ah 700 kikal kimkim teng sang ci mai ni. 1500 phianmiah. Tua lakah pen Medicaid, i cidamna tawh kisai hong kikat pah. A nihna ah tua cidamna nangawn zong pen ha tawh kisai a tuam, mit tawh kisai a tuam, tua lo khempeuh a tuam. Tua teng pen khasum san sima i khol kei leh a tua khol lote pen kei bang nung ka pai a ka sanggampa, ka ha nuam kei ci, nang ha Medicaid na nei na, ken ha lian khol keng ci. Tua leh ha tang khat a va bawh lian pen dollar 300 bei ahi ve. I Kawlgam hong ciah leh tua teng tawh a kuala suan khin mang dih ve. A bawh khit cianga suan dih lai ahi ve. Ahi hanga ama ha tang khat a bawh pen a kual gengel lo, tang khat a bawh pen dollar 300. Ha Medicaid a tuam, mit a tuam, tua lo khempeuh a tuam. Tua pen a khasum san sima pia uh. A inn bill uh pai, a mawtaw bill uh pai, tua ciangah a pension ding uh pai, tua a khasum san pana tua khempeuh a doh uh cianga amau a ding pen cihtak peuhmah lo. Tua ciah gam thumna teng i cih hang family tawh om taktak ten bel i gam a en zo tuan peuhmah lo ding. Ei a pen Pasian thupha tawh ci mai ni. Medicaid la om lo, social number la om lo, tua ciangah tax cih a khawn, kumpi ah a khawn om lo ahi. Tulaitaka i gam thumna ate ci mai ni na. A diakdiak in ah a tuah pha zaw deuh i cihte pen a tamzaw sushi sem uh in ah. Sushi a sep mah bang uh a company hi lo ahih cianga tax a khawn pia lo pah uh ahi ve. A khawn a piak lo uh pen a mai ding i sak le hi kiuhkeuh lo in, lawmten pen paisaksak, paisaksak lel in, a kumpiten pen khah lel in a tax tuan lote. Ahi hanga citizenship a deih cianga i tun zawh kum 5 cianga citizenship kisiau thei ahih cianga citizenship a va siau uh cianga nang nong tun zawh bangtan kum 5. Tua leh na tax piak en dih ni ei. Social number a khet cianga kipia lo ahih cianga kum 5 teng hong loh phot o, tua khit teng siau o cin. Kum 5 teng loh ngekngek, loh ngekngek uh ahi ve. Tua ahih cianga en bel a i lai-a citizenship i ngah theih loh mana ci mai nin. Gam thumna tung leng citizenship ngah thei ding, gam mi suak thei ding, i mun kip i bul kip i cih man hin nasepna taktak bel ei kiang mah an lem penpen. Amen. Lem hi ei ute naute. Lem mahmah. Tua ahih manin ah hih i Lai Siangtho sungah na salsuahna mun uah kha kunkun kei unla, huan bawl unla, a sunga piangte ne un a cihteh nasem dinga hong sawl ahi ve Lai Siangtho. Amen. Lai Siangtho in nasem dinga mi sawl hi ei. Sala a suakte nangawn nasem dinga sawl ahi ve. A nihna ah a septak zia pen ei hih lai-a kum 4 kum 5 a tungsaten tawmkhat i khuanung tawh etkak thei nawn khangin ko hong kilehleh te un pen ka na etkak uh teh i kilamdanna pen kician taka na na thei kai ve ua. Tu laitakin ah ci leng i gamah pen pasalte i payan kuan ni tha pen 5000 hi. Tua zong mikim in mu lo hi. Mikim kideih peuhmah lo. Pasal khat i ni tha pen 5000 hi zawzen in. Tua 5000 pen payan kuan ding, suangsi le bilan mi pawi ding, sun thapai-a tawh cihtaka tok dingin tawltaka inn ciah ding. Tua pen niangtui hai khat zong ne lo ding. I cycle zat nangawn zong a si thul lo ding. Tua hileh inn 5000 kitun ahi ve tu lai. Tua 5000 pen ni thum sung hoih taka na kuan leh aktawi khat, Zo aktawi khat kilei zo pan ahi ve. Tua pen i gam a thini hi tu laitak maw. Tu laitakin ah Zo ak pen Kawlzangah tawi khat 15000 man lian hi. Tua zong hih lai-a tawi kikhai tektek, tawi suangte lo, tua gua sik kawi keukau tawh a khai uh hi na. A sawt vei zang leu a sik na nem tektek ahih cianga cingbaih mahmah ahi ve. Tua kei bang kheltat in ah hih lai-ah sanggampa, tena, koi a, Sia Thang Ta in ah nidang kong pai masak lai-a, "Sia aw, na zin kawikawina ah na puak ding," ci-in ah kg tehna khat hong pia in ah. Tua pen nuam mahmah e maw. Van pen kg khai lian leng a kg zang suak lianlian khat hong pia in ah. Zi ka pai ciangah kei kheltat in tawi thei e maw. Tawi thei, lawmte nong zatpih nuam vet lo ahi ve. Nang a zi zuak na hiam, ko a zuak ka uh hiam ci kei. A tua a tawi hi lo maw i kiken ci. Ka tapa bang khat vei ka tonpih leh inn tun ciang nu kiangah ka pa hoh zi a paite ka zuih nawn ding ci kei. A nu in ah a bang cin maw ci, mi tawh kisel a thamang hi lo maw ci kei mawk in ah. Ei kg tawi peuhmah kuamah in hong deihsak vet lo. Amau pen guak pana sik khau kawi khat a khai lanlan in ah tawi cing ci kei mawk. A khut tum ciah pen sese ta a cihna mun mah, khona se ta a cihna mun mah, dom leng la a hawm bang ki lungkhamuai lua. Tua nangawn pen tawi khat pen 15000. Tua tawi khat pen na nek theih nading uh a papi khat in ni thum na a sep kul ahi ve. Ni thum a na sep cih taka sem. Tua ciangah innkuan ah aktawi khat kine thei pan. Tua pen i gam i a thini hi tu lai. A hiang hih lai-ah en pen tu laitakin phianmia in ah ni tha 50 ngah ci ni. Tua 50 na ngah uh pen ni khat in 10 tawh an ne leu cin, ni khat i sep thaman pen ni li kine mawk ahi. Ni nga bang kine mawk ahi. Tua hi cianga a Malaysia ah kum 10 lom bang i kipei cianga ki-etkak thei nawn lo e maw. Dena sanggampate ci pan dana i khualama nuten bel hong gen cianga ko a pa maw, ko a nu maw, a pai sawng teng hong pongman zawzen ci den ahi ve. Tua bel za mun mahmah hi ngei. A pai sawng teng hong pongman zawzen in ah a kum hong kai ciang hopih zon zong om nawn kei. Kithuza zo nawn mengmeng kei ung. Sia aw, thu ngetsak in hong ci ngaungau pen tampi om hi. Tua ahih manin ah i tel dingah Lai Siangtho in ah mi hampha a cihte pen kuate hiam cih leh a khut tawh a sep thaman a nete mi hampha. Khut bengin a kipsak dih ni guai. Amen. I khut tawh i sep thaman a ne kha lai teng mi hampha. A nihna ah saltangte kiangah zong kha kunkun kei unla, huan bawl unla, a sunga piangte ne un ci-in saltangte zong nasem dingin ah Lai Siangtho in sawl hi cih tua i tel ding thupi. Tua ciangin ah ken kong muhna khat hong gen ning in ah ki-innkuan ho phial mawk ni in ah. Ei mite le i sanggam Kawlte i kibat loh veve na khat pen, en pen sal lungtang pai zo lo maw kei ve. Sila lungsim pen en pai zo loin, ahih kei leh tabehdaw khan zo lo, tua pen ei Zomite lungsim khatah om gige ahi ve. Kawlzang khawnga, workshop khawnga omte bang, kei bang ka meltheihte tangval no thum inah workshop hong a om nuam ung ci. Tua le kei zong zonsak, Setmu zongah workshop ah ka koih leh kha khat pha nai lo a, a workshop neipa in phone hong set in, na mite lakhia mengmeng, lakhia mengmeng, nitum man lakhia ci mawk. A bang hi peuhmah hi a, ka mite bangci gamta tei a ci leng gen nuam keng, lakhia mengmeng, lakhia, amau dongin ci. Tua leh kha khat pha nai lo pen va lengto in, tua leh va lakhia inah Tongbeng tuan kawmah, a no a bang gamta zawzen inah, na pu ni zahtaka deih lo ahi a ka cih leh, a vek uh a kinuihsan heihai in, a inn sung uh a tui khat tawh kimawl a ka kitheh theuh leh ka pi uh phone tui theh in tui lut khai cianga ci. A no bang dinga tua na pi phone tui theh lianga tua lut lianga kitheh zawzen, no zi lawng puaisa maw? Kici kei in, a tawpna cianga a pu un bang gen hiam cih leh, na la kisawl thei lo, sawl khata la pai nuam lo, om kei leng la sep sawm lo, et kei nak le tut sawm den, kei bang tawh khasum pia zo kei ning ci mawk. A yanga Kawlte pen mawtaw nungah zui uh leh a pute, a mawtaw neiten vua vua ta le thuak zo hi ahi te. A pute na maw, a taw a sui hang amau phul lo hi ei. A lungtang uh a bang koi hiam cih leh, na mawtaw kei a ahih mateng cih lungtang nei ahi ve te. Ei a te pen bel pu tam lua hi den ke. Nang bek mawtaw nei kisa maw? Huaten zong nungzui deih, huaten zong nungzui deih ci mawk inah kha khat hala suktai totai inah workshop a Kawlte a sem pen kum 10 bang a sep tak uh teh amau workshop mah thawng zo e. Ei a te bel workshop a siam dinga kithawi, cycle workshop a piang, cycle workshop a kisiam dinga kithawi, mohkang a piang phei, mohkang pana siam dinga kithawi, an sai tung ke. Tua i cianga kum 10 bang mi sala i om hang, ei a pen a tet muiwan ciang piang zo lo ahi ve. Tua i maninah hih Malaysia ka paina ah no zong thei, a thei tampi tak om nu cinah, ka an nekna khat i siate nong gen pen bang gen hiam cih leh, sia aw, hih an saya tu laitaka tavuan khanpa ci maw? Hih Malaysia hi. Hih an saya tu laitaka tavuan khanpa pen ama i bawa pen hih dan hi ci. Mehkanga om ci. Mehkanga a om cianga a pu inah hokei mawk dan ahi. Hokei ahih cianga a pu in tawngtawng, cil phihphih, koko, ahi hanga amah pen meh kangkang lel. A sawnna cianga a pu in khatvei sikkeu sa tawh a pang a belh leh sisan luang ci. Tua nangawn pen pau vet loin, kam khat zong pau loin a sisan pen nul lelin, tua khit cianga a meh kan mah kang lel ci. A tawpna teh tabeh kawng, ahih kei leh nungzui hoih hong suah mahmah mawk cianga a pu lungtang lawng ci. Lawng ahih cianga a pu inah birthday bawl inah a birthday ah pen tua pa sam ci ahi ve. Sam inah a na lim mahmah bawl in, tua a nasempa a meh kangkangpa pen sam inah bang gen hiam cih leh, kum hih tan ka na nasep, hong vua, hong beng, hong sat, kam khat zong hong dawng lo. Tua bek tham lo a sisan hong suah zawzen, kam khat zong na pau loh pen a hang bang hiam hong gen in ci a, a birthday ni-ah a pu in dong ci ahi. A dot cianga aman bang gen hiam cihleh, Pu aw, kei pen nasem hi limlim phot inga, nang pen ka pu hi limlim phot na hih teh, nong bet hangin zong na mawh hi tuan kei. Nong sat hangin zong na mawhna hi tuan kei. Kei a nasem, nang a pu hi teh, tua lung ken tua thei ing ci. Tua pana a pu lungtang lawng lo mahmah ih ciah a pu in, tua leh tuni a kipan saikhuai ding. Hua lamah saituam khat bawlin ken tua len ding, nang hih pen len suak ding ci lian. Tua pen an hong nekpi ahi ve i siate nah. Tua a zaipan zong Pasian na um mahmah in a sailen pan ka nek uh ciangah special kuang khat pen ama hong taih liuleu a hong pia zel ahi. I lawm namdangten pen tua ciang lungtang pai ahih ciangah, gentehna na tun hih lai-ah KFC sai-a omte nah gam thumna i leng kei zonga, KFC sai-ah kum 10 bang sem dingin, a tawpna ciah dingin Zangkong a sai hong leng e. Ei zong Malaysia a kisam nawn lo, gam thumna zong a kisam bek lo. Ahih kei leh mohkang khat i hih leh zong Tedim ah thawngto leng, ahih kei leh a birthday cake bawl bek kei zongin, i sep khat limlim workshop a semten zong a thawng thei ding ciang, aircon a bawlbawlten zong gamdangah i bawl mah banga Kawlgamah i bawl theih ciang, tuni-a i khasum pen khak pahpah, i gai pahpah zongin hih i khutah a cian khat om thei leh. Amen. Tua pen i nuntakna sungah kuamah in la hong sut thei lo e. Kuamah in la tua pen hong guksak thei lo pilna hi mawk ahih manin, tua i ngah nading pen sep tangtang lungsim neihte ta mah kul hi cih. A diakdiakin ah tuni-in ah khangnote Jesu min tawh tha kipia hang e. Halleluiah. I sepna khat limlim pen i nawt kul hi e. Amen. Tun kei bang ci mai ni, hong kisial zong hi keng, kiphat zong hi keng. Evangelist sem kai ve. Evangelist i sep tak ciangah bang kisam hiam cih leh Lai Siangtho lot ngah kisam ahi ve. Lai Siangtho lot ngah kisam ahih ciangah kei a pen payan lai zong hi lo, workshop lai zong hi lo. Ahi hangah evangelist lai ciangah gupkhiatna thu gen kul, hunkhenna piak kul, ahih kei leh Sabbath le Sunday thu khawng, ahih kei leh baptaina khawng a kisam bangbanga piak kul hi ta ahih ciangah, tua ka lai-ah pen mawk om thei om lo e. Tuthiathuat thei om lo e. Luplup le ihmutmut thei om loin, bangzah dongah kiging ka hiam cih leh, inn ka om ciangin ah laidal khat la in, Lai Siangtho mun pen hih danah at, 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 mawhna thu, kisikkikna thu, kitapkhapna thu, ahih kei leh lungdam kohna thu, Jesu Khrist i hong itna thu, Lai Siangtho pen a Lai Siangtho mun le hih lai-ah a tangte at phei, at phei, at phei. Brain pipa dim bangah at. Tua pen a lot ciat hi mai ahi ve. A lot at ciat kai ve. A lot at ciat in ah ka lup kawm khawngah pun, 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 pun. Tua ciangah a laidal pai zel, ka kam tawh ci zel, ka man ciangah a man hiam en zel. Tua dana pen a lot ciat in ah kiginna, kithawikholhna nei kai ve. Tua bangah kiging kiging in ah sermon khat note ka lak ciangah no mai-ah kong din ma-ah ken tua sermon note sunga Lai Siangtho teng a lot a ciat phan, ciat masa kai ve. Tua manah mi mai-ah hih lai-ah te en se ta kei leng i gen theihna pen no mai-ah kiginkholhna tampi om e maw? Kiginkholhna tampi om ahih ciangah Pasian thupha tawh ci leng tun kal khat bang tentan ka piak nadingah bel Lai Siangtho keng lo ding, note zong keng se lo ding, hong piasak lian leu cin bel kal khat lian tentan piakna bel sun le zan bel Lai Siangtho keng lo ah hih lai-ah pen guang khin sitset kai ve. Sun tawh zan tawh gen, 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 gen thei. Tua hi-in ah, tentan bang ka piak ciangah, a Lai Siangtho ka puak pong hanga, hong ki-up loh pian khak ding ci ei bel. Ahi lo lamlam gen hatin mah tawh. I siapa Sia Do Khup bangin, tua i video zaih pen Hollywood te khawng tawh i zaih standard hoih mahmah hi ci ta leh, a Facebook pana upmawh bang kei a ci teitei te bawl hi na. En zaih leng la a gial zuahzuah lel tak ding khat pen. Upmawh bang kei a cite bawl ei ciang. A mipi in nong up loh khak ding uh cin, hih khawng hong tawi in ah, tua mipi mai-ah koih gige sam kai ve. Tawi lo a bel tentan pia lo. A hiang lem kul lo a pen, a lem dinga kiksak kholhna, kigin kholhna. I lai hi ven tua. Tua hi ciang nang zong lai khat na neih kul lai ve. Tua hi ciang na lai pen lai, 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 lai lo ding. An sai a na pai leh, tua an sai neipa, an sai neinu na suah theih dong. Mehkang na hih leh tua na mehkan teng nang a sai paisian na hih theih dong. Workshop pai leh engine khat peuhpeuh na phel theih dong e. Tua pen Lai Siangtho in a citak nasem hong deihsak mahmah thu, huan bawl unla a sunga piangte ne un a cih teh, nasep thaman na nek theih ding tua hong gelsak ahi ve. Amen. Hih pen khitui luan zuahzuah nading hi kei, na hang thupi mahmah dinga um kai ve. Halleluiah. Tua ciangah Lai Siangtho ah mi lawhcingte na en ve uh a, a pute nuai-ah amau thuak zawhna tawh om uh hi. Daniel e, ahih kei leh Joseph e, a pute un thong a khiat man taiman ngel sam lo dia mah tawh. Joseph bang a mawh lai, a pi tawh a piatana laitakah a pu om lo hi ve. A hiangah tai kikeuh lo. Om tentan, tabeh khan e maw. Ci mai leng ei mi limlim bel tabeh khan ding haksa mahmah maw e. Pastor nung khat zui in a khetul sui nuam pah ci te bang. Tam ei ve. Kei bang evangelist lakah Sia Thang Khan Thawn nung nak zuih pen ing maw. Hih lai-ah siapa i Sia Sei zong ka khua khawng uah hong pai lai in bel, zi le ta ang mah nusia in ah, a kiangah lum kei sam ing, Pasian nasemte ka ngaihdan. Tua in bel speaker sem nai keng. Tuate Sia Thang Khan Thawn nung pen kum khat sitset ama i cawpuaih pua kai ve. Ama cawpuaih pua in ah kua cycle om baih lo. In Zampi pan khat vei luangel ka pai lai uh, sakol tong dawn zaw lai in. Amau a Sia Thawn a lau lo di sa mai-ah kai khekhe zaw zel lawm pan. Na pai khe lo lo cin a luangel dong taisak vingveng. Nak lau del lo ko a nunga van pua nung del kei. Ka lawmpa cycle tawh tai vingveng mawk in ah. Sakol tawh tai vingveng in. Luangel ka tun uh te zo, ho gate tong dawn zaw lai, a gate ah ka lut suk uh le, uipi khat in hong pet kei. Ka laisai ei pawl ci. Sia Thang Khan Thawn nung pen kum khat. Tua lai-ah pen amah na na dong leucin, ama tentan piak ding khempeuh suang laipi tungah a baihsa atsak den kai ve. Biakinn a tun mah kei nai khat a cu tena tung khin. Siapa i tentan piak ding khempeuh a laibu ngen hoihtaka maka tawh ai kei le miphiu tawh atsak. Aman a baihsa pia. A but taihsak. A ihmut mateng a gei-ah ngak. Ihmut sal lo. Tua ciangin ah hong thanem ciang zong a gensia khat a om leh panpih teitei kai ve. Tua manah tuni dong pen i cih taka siapa in hong it ahi ve. Tuna aman laibu khat bawl hi ven. A laibu nungah ka kithuah khop lai uh a, Pasian na tu dong a semsa teng hong suang ahi ve maw. Tua lakah sia aw, nang pen kong angtanpih penpen hi, hong ci ngaungau in ah. Ei pen i mai-a boss-te gengen lo, i tonpih khat nangawn pen a khe a pal nuam hamtangte. Tua cianga ei pen tabeh kawng hi zo mahmah lo ei cianga i nuntakna sungah ong mian muh tam lo hi ei maw? Tua hi cianginah hih pen nasem kipan ni i cih leh tabeh ei le zong tabeh kawng lungsim maw? Tua hi kei leh i nasepna leitung le taksa le kha cih bang om kei. I mabana pen citak taka sep theihna i neih ding, tua lungsim tawh tuzan Kha Siangtho in ah hong ciahsak ngiat ta hen. Paunak a lian 6 a neu 6na bel, thadahpa aw, miksite tungah pilna la in ci mawk ahi. Miksi peuhmah bel Lai Siangtho in thadahpa aw, miksite tungah pilna la in. Paunak a lian 6 a neu 9 le 11na ah thadahpa aw, lumlum kei in ci ei. Ei pawl bel nitak nai 2 khawngah good morning peuh hi sina. Ei a bel a good morning nai koi ciang hiam tel om nawn lo. Nitak kikhawm pai nangawn good morning. A tho phet hi maw kai cia good morning hi den kei. Lai Siangtho sungah bel lumlum, luplupna in zawnna le cihmawhna hong tun hi. Luplupna in ah cihmawhna le zawnna hong tun hi. Tua ahih manin ah Esai tua ciang ci ni in ah, Esai na ah leitungah zong na sem ding. Na a semte mah mi hampha, na citaktakah a semte mah mi gualzo hi cih tua a pulak nuam hi hang. Amen. Amen. Pasian mizatte zong na sim kankan leu cin a thadah ngeungau a Topa teel om mel lo hi. Sia Pum Za Thang in bel nungakte aw, sun in ah tangvalte khawng na gei uah hong hawh a, sun thapai khawng na gei uah kiziazia a, cimom tei a cicite tenpih ken hong vak zo kenteh a ci. Ei a bel tua dan om ko, ko pai ding na ya ci thei nai lo ci lai maw. La paipai si la thei nai lo si. Zingte bang sem ding thei nai lo. An bel ngawl lo veite hoih bilbel sangin ah. Ai a Lai Siangtho sungah Pasian in ah lupna pana sam loin nasep laitakah a sap vive hi in ah. Mosi a sap laitakah tuu a cil laitak, Gideon a sap laitakah mangbuh a cil laitak, Elisha a sap laitakah bawng kap 10 le kap 2 cia in ah, kap 7 cia, kap 10 le kap 2 tawh lo a khawh laitak ci. Peter te unau a sap laitakah nga a bel laitak ci mawk ahi ve. A nasem laitak mah, a buaibuaite mah, a thadah lote mah pen Pasian in sam hamtang hi. Pasian in zatnop khat a neite tua a thadah lote mah zang nuam hamtang hi cihnopna ahi ve. Peter bang pen bang hanga Kha Siangtho speaker pi a om mawk hiam cileh, zanhak lianga nga beng zo mawk ahih ciang ahi pah. Kha nei nai lo ahi maw, Kha Siangtho nei nai lo ahi ve. Ei bel Kha Siangtho panpihna tawh ci den ka, amah kipanpih nai lo bekbek pen. Tua zah dongah aman na sem zo mawk e maw. Tua bangte mah pen Jesu in muang mahmah mawk ahih cianga ka tuute na kem in, nai khat sunga a lusute sang zanhak lianga a sem zote pen ka tuute na kem in ci mawk ahi. Khatvei khut bena tawh kipsak pha vetve ni a le. Amen. Tua le tun a nihna le a tawpna gen ni. Isaiah pen na sem ding cihte i sep ding bang hiam? Pasian thu ah en leng, Lai Siangtho na i cih et unla, na na en en leu cin a goal khat bek hi zen ei. A dang om vet lo. gal kidona om ta leh, thu hoih ki-at ta leh, thusia ki-at ta leh, a goal pen khat. Bang hang hiam cih leh zatlan tawh kibang ahi ve hi. Zatlan khat i et ciangah bang teng om ai ta? A kap om. Zatlan khat ah pen kah loh phamawh. A nihna ah sih loh phamawh. A thumna kilai loh phamawh. A lina ah awzol mahmah zong a om loh phamawh. Zatlan khempeuh ah hih om lel ahi. Bang zatlan, bang zatlan hong pian hanga na en le uh cin hong kikap ding, a si hong om ding, tua ciangah hong kinui ding, hong kilai ding, hong kido ding. Tua teng pen zatlan sungah, yatkawng maw, yatkawngte gamtatna teng. A yangah tua zatlan pen bangzah takah a kilai a, a kido a, a kap a, a nui a, a si zongah a zattengna khat bek ahi ve. Tua zattengna pen a deihna khat bek hi lel ahi ve. Tua khat bek pen hoih takah a paw theih nadinga a kisap le hong kilai, a kisap le hong kingai, a kisap le hong kihingkhen, a kisap le hong zawlgai. A yangah zattengna khat bek ahi ve. Tua mah bangah hih lai-ah zong mi pawlkhatten bang gen hiam cih leh, na Topa Pasian uh galdo Pasian hi, siduh Pasian hi, sihup Pasian hi, khawng cihsak ahi ve. Zong bel ngaihsut siam kei leng bel tam mawk ahi ve maw? Vat mai in cih pen tam mahmah mawk ahi ve. Agape thu i gengen lai-ah hih lai en leng amaute a vekpi in a vat mai hi cihna mun mah, a gawl a tan hi cihna mun mah om in. Ko kia papi khat bangin sumpi don Lai Siangtho ding mu pak lo ahih ciangah phen phek phet a muh peuhpeuh a sim pen amaute a vekin a thaltuk khin hi. Sumpi donna nei ni cin. A sumpi dong ding a lam a kaiten itna sisan luang hi. Lawmte nui kei. Bang nuihna uh a ken kituaksa mahmah veng e. A thaltuk a om mana itna sisan luang ahi ve. I Lai Siangtho pen maw, a lui lam khawng sim leng bel telkhial huai ahi ve. A yang zatlan hi ei, zatlan. Zatlan hina kidona om, sala suak zel, kiphialvat zel, itna tawh kisam zel, a yang a zattengna khat. Tua a zattengna pen bang hiam cih leh mission hi ziau. Amen. Amen. Tun tua mission thu pen i mit ah a paw theih nadingin ah hong gen leng. Babylon dena i gen Babylon tenah Jerusalem sim ahi ve. Jerusalem sim inah a biakinn bang uh pen mei tawh halsak. Kum 40 kilam hi ven. It ngel sam lo dia maw? A Pasian in zong a biakinn mudah hi lo. A yang Babylon te pai a kulh teng vanmai a biakinn hal. Tua pana siksek teng khangno na sem thei ding teng a pila siam teng Babylon a sal dinga paipih. Dena i gen mah banga Babylon a tun uh cianga a gilpi nangawn mawza kinei ahih cianga amau pen khatem lua, Zion la ngai lua ahih cianga Judah mite kiciam inah bangci kiciam hiam cileh, Zion aw, kong mangngilh tak leh ka lei ka dangah bel hen, ci zen uh ai. Zion aw, kong mangngilh tak leh ka taklam khut bui hen. Judah-te kiciam ngaungau. Phatna la zong sa zo nawn lo. A raiza la saknate uh gialhek tungah khai. A nuai-a khakuna om. Late 137na. Babylon khua gunte gei-ah i tusuka i kap hi. Bang hang hiam cihleh eite hong mangawpa hong bawlsiaten la i sak ding hong deih a, Topa la gamdangah bangci sak thei ding i hiam? Kap ngelhngelh. En bel mopawi la a zang hi zaw zen. Tua hong lo in a kiteng bang tam khol kei ni maw ei bang. Ahi hangah tua zah takah a khatem mahmah laitakah Pasian in Judahte it lo maw? Pasian in a thuakna uh gentheisa lo maw? Pasian in a biakinnpi it lo maw? Zat lan ahi ve, tua teng zat lan ahi ve. Ahi hangah a yattekna ah Pasian deih hong paw lian e. A yattekna Pasian deih hong paw in bang hong paw hiam cih leh Sadrak, Mesak, Abednego. A Judah min uh hi ei guai. Ka khua uh a papi khat in bel lot ngah mel lo ei cia Sadak, Medak, Abenadak. A bang hi dakdak mawk hiam? Amah zong thu gel le nawh gel lo mahmah ih cianga belek ngah nawn lo e maw? Tua Judah, Babylon gama na Judah tangval teng thung uh a min ho bang a Sadak, Medak, Abenadak. Sadak tawh, Mesak tawh, Abednego tawh. Tua teng zong pen sala va pai ahi ve. A pai ciangah amau pen tangval mel hoih, a sia sau hat lai ahih ciangah kumpi inn sungah nasem dingah kilah. A kilak takte i telsa mah bangah bang hong piang? Daniel pen a lawmte sangin nasep siam zaw hi. Citak zaw hi. Amen. Amen. Hih Khristiante pen thadah lo mahmah cih hi lo ahi. A dangte sang citak zaw, nasep siam zaw. Tua zong mission hi photphot ei. Hih na Khristian pau tuni zukham hinte mawng pai lo cihte bawl hi lo ei. Daniel pen a dangte sang nasep siam zaw. Ahih manin a dangten haza hi. A haza takte kumpipa kiang va hek a, kumpipa aw, milim bawl inla mi khempeuh na mai-ah kunsak in, a kun lote meikuang sungah khia o. Tua hong pai ta hi ve. Hong paite Daniel pen ni Zion lam nga in ah ni khat a thum vei ta thu na ngen ahih manin, a kikun ciangin ah kun lo ahih manin, a tawpna i telsa mah bangin Daniel pen meikuang sungah kikhia. A nihna ah humpi kot sungah kikhia. Bang mahmah a cih loh takteh Nebuchadnezzar kumpipa hong paukhia in ah, bang pau hiam cih leh Daniel a lian 3 a neu 29na ah, hih pen a zattengna ahi ve. Daniel a lian 3 a neu 29na ah, Daniel Pasian a gensia peuhmah kibalzan ding a. Amen. Hua lai-a zatlan pen kivua kisat a gilpi teng kikui kham. A yang a zattengna a deih bang, hihte i saltanna pen Pasian muhdah mana saltang hi loin, Babylon kumpipa in Daniel Pasian a cih theih nadinga zatlan hi mawk ahi ve. Amen. Mission ahi ve, mission. Mission zatlan ahi ve. Tua hi ciangah ei zong hi pen Malaysia i saltanna pen Malaysia ten Zomite Pasian a cih theih ding thupi e maw? Amen. Zomi crusade bawl mah nge, pa 30 thum tai mah e, mission hi nai lo. Babylon te pen, hua lai-ah Babylon gama Judah te saltanna pen a zatlan pen nuam lo ahi ve. Tun zong ei hih lai-ah i saltanna a zatlan nuam lo ahi ve. Thai a zatlante nuam lo. No a thuakte gengen lo, ei a ente bek zong i khitui luang hi ve. I zatlan nuam lo. A yang tua zong pen Pasian gel mah. Bang zatlan a hong paisak hiam cih leh, a zatteng nadinga pen Malaysia ten Zomite Pasian a cih theihna tawh i zatteng ding. Khut beng siasia ne guai, halleluiah. Amen. Amen. Na boss tenah hih lai-a ka nasempa Pasian a ci thei ding. Nang na citak ding e. Sadrak, Mesak, Abednego te na bang ding e. Na pute na ka ci nuam kei gaw a cin hun lai-a thu na ngetsak ek dingin dam ek ding e. Tua ciangah amau, hei, Zomite Pasian ci thei ding e. Tua dan ahi ve. Tua i zat teng nading ahi ve. Lai Siangtho pen tua vive hi na en vo. Kitotna om mah, kiselna om mah, kivuak kisatna om mah, mulkimhuai mah, a yang a zat tengna ahi ve Topa deih. Halleluiah. Halleluiah. Babylon kumpipan bang ci zen hiam cileh, Daniel Pasian a gensia peuhmah kibalzan ding hi. Tua a zat tengna Topan deih ahih cianga hihte a thuaksak dikdek hi lel ahi. Tunia ei thuakna pen Topa deihna khat om. Zomite pawlpi 40 val kikhawm i cihcih pen a lamdang zong hi lo. Ei bel a kitawng khawng hi lel ding e. A yang Topan a zat teng a deihna khat om ding. Tua pen i tun mengmeng kul ding e. Amen. Tua i Lai Siangtho nen leucin tua vive. Kitotna zong om ei Lai Siangtho ah zong. Kidona zong om ei, kivuak kisatna zong om ei, a zat tengna mission tawh zat teng den Pasian hi. A nihna ah, Daniel a lian 4 a neu 37na. Tuni a kipan, ci ahi ve. Daniel a lian 4 a neu 37na. Nebuchadnezzar kumpipan, tuni a kipan keimah Nebuchadnezzar in Pasian phatin zahtakin a min ka thangsak ding hi. A salte hanga a kumpipa tua tawh zat teng mawk ahih cianga Topan hihte saltan pen manpha sa lel e. Tunin Zomite i saltan pen Pasian in manpha a sa tam maw? Malaysia te khat bek a kikhel zo tam? Tu ciangciang bel ei le ei kisikhop ei ve. Tu ciangciang bel ei le ei a kisikhop, tua pen Topa i zat teng nop thu hi nai lo. Hih Muslim gamah i tel dingah Babylon gamah Judah te tun bangin hih Muslim gamah Zomi hizah tunga pawlpi hizah a tun pen Topan bang tawh zat teng nuam hiam? No teng gam thumna Pasian in hong puak lah hi lo. Hong puak thei lua, ni khat thu ah zong hong nawn thei Pasian. A yang hong nawn lo, bang hang? A zat teng nopna a khan kilut nai lo. Tua ahih ciangah nasep kipan ni i cih leh i zat teng khan i lut kul ding ahi ve. Amen. Amen. Cinatte maw, mi beidonte va hopih ve uh a, a ngaidah kuamah om lopi. Hi la a talpai vauvau khat i hopihte a ngaidah bek hi in maw? A beidong khat va hopih leng a ngaidah om lo. Bang hanga Zomite in Malite sem zo kei ni peuh ci mawk kei a. Naaman galkap mangpa zong a nasem nu hanga kikhel zen hi ve. Tua lungtang pai ding, i zat tengna Zomite in i zat tengna tua i sak ding e. Ei teng in len khit teh biakinn kiphut ding. Tua Topan zat teng nuam ahih cianga. Tua ahih cianga hong gen ning. Malaysia na thuakna, Thai gama i thuakna, tuipi a luang tampi i kipaihna, zatlan hi, zatlan hi. Bang hanga Pasian in a Zomite tuipi tung khawngah i luang kipaisak zawzen? Aman hong mudah hi kei. Zatsani zite zong tuipi tungah luang kipai hi. Topan hong mudah man hi kei. A yang zat teng khan khat Topan deih kiukiau hi. Halleluiah. Halleluiah. Zat teng khan lut ta ding Zomite. Amen. Na ngai o. salte hangin Babylon gambup ah danzila biak Pasian bia un cin kitangko thei mawk hi. Naaman i nasemnu Judah numeino khat hangin galkap mangpa in, Topa, galkap mangpa Naaman bang na siasa lo maw no? Elisha kiangah bang ci ta? Ka pu ka zuihte bel amah milim mai-ah kun ahih ciang kun kei leng ka zang phiuh ding ahih teh, tuate ka up loh hang na kun pong ning in, Topa in hong theihsiam henla. Ahi hang Pasian ka biak nading pen na Judah leitang uh hong puasak inla, tua leitang tung dingin na Pasian uh ka bia ding hi ci zen ahi ve. Tua pen kua hang ei a, numeino khat hang. Numeino khat hang. Nang tua nu sang na pil zaw ngel ve. Na mel zong hoih zaw lai. Zong picing zaw lai. Bang hanga hi thei kente ci thei mawk. Topan zat teng khan a lut nai lo ve cianga Malaysia hong zat teng sak nai lo hi le lai ve. Zat teng khan a lut dik. Babylon kumpi panah danzila Pasian bia vuo a ci khit teh Pasian in, hei, ka deihdeih zat teng khan tua hi ei, tun na gam uh ciah kik vuo ci-in ah Nehemiah makai-a, Ezra-te makai-a ciahsak viau. Halleluiah. Na ciah nop le zat teng khan lut mengmeng. A zat lan sau lo ta. I zat lan kum tam lo ta. Zat teng khan a lut mengmeng ding. Amen. Mali pau na siam ngel ve vua le. Gen pipi ding. Topa na zat teng khan a na lut khit uh cianga na nung na ma dinga hong ciahsak ziau ding. Babylon te hong tua dan ahi ve. Amau lut mengmeng, danzilate amau khauh takah na lut hi ve. Meikuangah na kikhul ngam hi ve. Ei bel lau malam ei ciangah a lut lo ei ve maw. Sakhan teng di lau cih bang limlim pen hi thei lo maw. Ahi hangah danzilate na lau peuhmah lo, amau zat teng khan a lut pah zakzak e maw. Hihte sa pia uh, kei hong pia kei uh ci pah. Zu le sa pia uh, kei hong pia kei uh, ante bek hong pia uh. Ngawl ngam. Meikuangah khul ding, hong khul vo. Ka suahtak kei leh zong ka Pasian hanga si lel ning ei. Amau zat teng khan a lut ngam ahih ciangah a sawtnate Pasian deih zat teng khan pen hong tung in ah, Babylon kumpipa in ah, tuni a kipanin Sadrak, Mesak, Abednego-te Pasian bia un, a gensia peuhpeuh kibalzan ding hi. Kei mahmah Nebukhadnezzar kumpipa nangawn in Pasian min ka phat ding a, amah zahtakin a min ka thangsak ding hi, ci-a Topa deih zat teng khan a omteh Topa Pasian in Nehemiah-te, Ezra-te zang ziau in ah, hei, tun mission man ei, ci-a, wow, ci mawk ahi ve. Halleluiah. Tua thu om nai kei leh tu dongah om lai mel kithei lo. Zomite zong Malaysia bei a maw, gam thum na pai tong mission dia Topa'n a piak, a puak ahi ve. Bang hang hiam cih leh biakinn hawmhawm ta. Tua biakinn hawm teng Zomi a paiten luahluah ta. Biakinn hawm di Topa'n deih lo ahih ciah hong nawnnawn hi zaw ahi ve. Tua ahih ciah Topa deih zat teng khan nasep i kipat kul ding hi. Amen. Ke. Lai Siangtho thak ah tua zat teng khan a lut lote pen Topa'n pen dawm tuan lo. Sawltak a lian 5 a neu 17na, thu um mite Jerusalem ah nuamsa in kituah luailuai in mission sem nuam lo ahih ciangah Topa in ah, hih bang luailuai tawh kei tuptup pen piang thei kei ven tawh ci-in bawlsiatna ngom lian ahi. Bawlsiatna ngom ciangah bang ci, galtai lo phamawh. Stephen hong kithat ta maw? I up hang kilau veve. Ngaklah veng i ciang tu lian a kipai nuam vat nai lo ahi ci. Ngabengte khui ah Sia Suan Tawng in khai le guai ken la khat hong teel ning ei. tua vantung gam nuam mahmah ding hi a cih hong san ung ei. Tu lianin bel pai nuam nai kei ung a ci dan. Jerusalem a bawlsiatna hong tungin Stephen taktak hong kithah teh a cial lai teng lau ahih ciangah hong kitheh kek in, maimuat suanga den bangin kitheh kek in. Koi lai hong kitheh kek? Samaria ah, Sardis ah, Cyprus ah, Antioch ah hong kitheh kek in ah, a tuntunna uh ah Pasian thu a gen uh leh pawlpi hong piang litlit in, Topa in tua bawlsiatna zatlan pen ka deih taktak tua hi a na ci hi mah zen. Tua hi ciah bang hanga Zomite pen zummawh thugen leng bang hanga Zomite pen ekden kek banga hizah kithehthang mawk maw? Delhi a om ei Zomite, tun Sen gam a om ei, Thai a om ei, Singapore a om ei, Malaysia a om ei, Aussie a om ei, US a om ei, a tawm a tam Europe gam a om ei khat le nih ta. Bang hanga Zomi tawmno cite pen ekden kek banga hizah kithehthang hiam cih leh, i tuntunna munah pawlpi piang ding Topa deih hi mawk ahi ve. Amen. Tua pen i zat teng khan dia Topa deih hi. Topa nong telsak ta hen. Tua leh themkhat gen lai ni maw taw. Nai khat bel sat tai ve ka gen zawh. Nai khat a sat taktakte bel ko zong kisuang pian e maw. Nidang khawngte nong sat nawn loh khak ding uh. Tua ciangah tu lai-ah pawlpi kikhenkhen teh. Bang hanga pawl kikhenna piang hiam cih leh, Paul uh le Barnabas. Paul uh le Barnabas pen a neu a Topan zang tuak mahmah, kithuah khawm, thugen khawm, pai khawm, lawhcing mahmah. A hiang Topan bang gel hiam cih leh, hihte gel pen a nih a muanhuai mawk ahih teh, khen in ah mun khat tua ka pai leh ka gam zai zaw ding cih khat mission view Topan nei zel e. Khat veivei pawl kikhen khawng ciamnuih a i gengen hang mission view ah Topan hong deih hi gige. I mun tek a sem ding e maw guai. Amen. I sep kei leng khenkhen dih lai ai. Na en uh a sem lo masasa kikhen ding. Lai Siangtho hi ve. In pen building hah ka tei ve ei miten maw. Tu laitak bang pen ei tawh kituak lo pipi a building nei tek ei ve. I gamlam bang a maw. Khuata khat a teng za nga nga man kilam mawk ai ve. Biakinn pen. Cui kikat kei, a hiang mission ci leng lah om kikeu lo. Tua, a hiang a, tua a zat teng khan a lut lo ei ciang a, pawlpi sung kilem thei ngiat lo. Kitawngtawng en lah a zat tui thei lo. A zat tui thei lo maw kei ve. Tua kitawngtawng pen kikhen kei ni i cih leh mission sem leng kilem ding hi ziau. Paul uh le Barnabas pen Pasian khen ahi aw, oh sukhuai, oh sukhuai maw. Van pan a hawlkhia tom lo, oh sukhuai hi ziau. Bang ding a khuai, mission ding a khuai. Bang hang? A kitatna uh bang uh maw, thupi vet lo. I kiu i pawl kikhenna khong thupi vet lo. Na ci uh na. I kisel gamgam a ngai i zite kilem lo khong nei lel tak thei. Khat veivei sum leitawi ngah lo khoi lel tak thei na. Paul uh le Barnabas zong pen a kikhenna uh thupi vet lo. Bang ai a? Lai Siangtho na en leu cin, Paul uh in Silas bek tonpih nuam a, Barnabas in John Mark zong tonpih nuam hi, hi lel ai. Leltak. A tua bekbek a Pasian mizat tegel kitangkawk kei. Kikawk kul lo, kikhen. Vaisiang. Kikhen in a, a yanga amau a tuak a septe Pasian mete. Mission i sep kei le Topa in hong khen ai aw. Khen taktak. Mission a sem pawlpi kitam om nai lo. Zong kichute teng guk bang hanga kitam lo, amau mission sem. Ei 100 pha nai lo kitam. Bang hang sem lo maw kei cianga. Ciang khat om leng sat nuam kai. Hong lak sam do. Hong sat taktak leng la an hong pe kei zel nu cina. A sawna cianga Paul uh le Barnabas pen a thu hong kituak lo ai cianga Paul uh in a Silas tonpih. Barnabas in a John Mark tonpih in Paul uh te koi lam pai hiam cih leh, Barnabas te Cyprus lamah pai in, Paul uh te pen Syria lamah, Cilicia lamah pai hi. A ite la mission sem lawhcing, a Barnabas te la mission sem lawhcing ahih cianga Topa met kisa e hi, ohsuh a khuai pen maw. A yanga khuai kei le lawng khat bek a pai ahi ci. Tua hi leh Zomite Malaysia i kikhenkhenna pen Pasian metsak leng hoih ding hi. Amen. Pasian mi hi lo kuamah om khang maw. A yang mission i sep kei leh Topan ohsuh khuai maw. Tua ahih manin tuni-in zong Sia En No in bang teci bang ngei hiam cih leh, leipi ka sep lai-a leipi bek kitam dinga khang lipliap ci ve. Tua leh kei zong ka cihna ding thei loin, khai, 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 um peuhmah khang, hih bang tawh piang kei ni. Uzu gamah mission field nei ni ei cin. Upa teng paipih, mission field ding ciamteh. Tuni dong sem uh ahi ve. Tua mission field ka neih lian uh leh meeting sima thu nget loh phamawh pah. Mission field a dia thu nget loh phamawh, piakkhiat loh phamawh, meeting loh phamawh, kituah khawm, kimu khawm, ne khawm, sem khawm ka hih ciang uh a kitap gen thadah, kilemna piang. Amah pen bang ci gen hiam cih leh, pawlpi cidam lo a cidamsak zatui pen mission hi ci mawk ahi ve. Amen. Tua pen Lai Siangtho gen tektek ahi. Nasep kipan ni i cih leh bel, ansai-ah i cih tak tua esai pawlpi ah bel hih i kipat kul ding ahi ve. Tua i kipat kei leh bel Pasian in Barnabas le Paul uh khen ding. A tawm a tam amah a thupi a sa hi lo, a kisep mateng khuaikhuai ding. Amah a khiatna tawh i gen pahpah kei leh, a ngaite sa gen pah hai zuai ciang. Tua le tun a tawm tawp toto ni na. Mission lungtang i cih pen bang hiam cih leh, Billy in ah, Billy Graham kiangah, Billy aw, Satan hong khemna lianpi pen bang hiam ci. Billy in ah a dawnna bang ci gen hiam cih leh, khamangthang manman lo lianga buaina pen Satan hong khemna lianpi pen hi ci. Khamangthang manman lo lianga buaina. Sehsuah dong maw taw, a apte bang no hoih sa lo maw. Topa Pasian, hih sumte pen a mangthang mi khat phongto in, A dingsa mi khat kal khat a suanna. A yang a meeting ciang a bang KFC. I vekai piak khop hi napi in a tavuan nei tengin tua um liai luai a numei naupang teng le et liang a ciahsak. Tua sang a kitel zaw na deih uh leh bel pong neh tak kuah hong pai. I thungette bang ahi a, a mangtang khak khat phongin a dingsa mi khat kal khat a suan ding. Topa Jesu min tawh kong ap hi. I septeh a kong a the om tuan lo. Mission a taktak a biakinn khawng i lam nop leh fundraising bawl dingin i sehsuah pen tua lai-a paipai, mission a paipai ding ahi ve. Tua a pongman zaw ahi ve. En pen lehbulh. Lehbulh hi a ngei maw? Mission i sep nop leh mission bawm. A bawm hi lo, hi ahi ve mission bawm. Lai-ip tuam bawlbawl lo ding, hih pen zang ding. Hih bawm pen vakhuteh bawm khawng na suahsak kha. I Melbourne a linah, i Melbourne a linah mei a kuan ciangin a hing ahih mah bangin pawlpi in mission a sep ciang bek a nungta hi ci. Taktak ci leng ei teng Kawlgam ah pawlpi khat hi zenzen lo piang mah tawh. A yang a bang hang a i a kikhawm? Mission sem leng pawl i kibat lo hang a tua la kibang hi ve. Tua lo khempeuh i kibatna tam khol lo hi e. Tua lai a kibang hi ve. Tua ciangah mission lungtang nei vanglakte kidongin Livingstone in ah a mission sep pai ding lai-ah nang koi lai-ah pai nuam na hiam a ci leh kuama pai ngei nai lohna mun. Ei bel tun pawlpi tam zaw deuhna mun ki-ute maw? Ei mahmah kipan kilawp zaw deuh pong ahi. Sia, ko zan puan nangawn na nei zo lo a cih sang bel nuam zaw e. Koi hotel ut na hiam cih khawng bel nuam zaw. Ei mission hi lo e maw? Gospel le mission kibang lo. Gospel bel mehlim, mission bel an kingawl kha thei maw? Tua lungtangte pen mission lungtang kici. A khuang gen mai ningin amau kiang hong gen khin kaite. Nidanga khuadai ka pai lai-a, ka kipat cil lai-a, hong ki-um lo taktak mah hi zel ven cin. Nitak khat thu ka gen leh ka ciahte inntekte upa nin, sia aw, zingte bang le bang le va ciah phot in hong ci kei maw? Kei zan thum tam ding hang pai veng aw ka cih leh, hi kei hong nungsap kik mai nung, tutung pen zingte va ciah photphot in hong ci. Tua le kei hong ciah dinga ka van teng kithawi kei. Tua le ciah ding ciangah thu ka nget uh le nupiten thusuak hong nen, ka paipih nupiten, Topan na cih lai siau tam ding, an hong piak kei le ne lo ding, Topan ci ei ci maw? A nupite bang i heh suak kei, man loh dih la suak khin vet. Man dih la thudot tak tuan, tuan lai khol lo. Heh suak pianpian kei, tua le mang ci mai ni. Tentan pen i ngei leh cin suanglaipi khat tawh ka pai leh, a tua upa hong hawlkhiate gel zong a panmun nei hi sa mai ciak. Tentan kah lo ding a panmun tawh lemsa loin hong kah in, a mai a tu piau buan a ni uh a tua sun hong piangthak bilbel e. Khat in ui hong gawh zaw lai. Mission lungtang hong i cih pen ngawl ding. Hi mai a i ve ngawl ding maw? Tua pen mission lungtang. Zempau pu in ah a lai-ah na zungah a mulkimhuai a at khat pen bang hiam cih leh, Nidangah Africa gama mission a kisawl mi guk tenah a pai dingte bang ci hiam cileh, guai aw, missionary-te kiangah pai ding ei teh, lasi ngelngel nin, kuamah lah i luang i ban hong pham lo ding ahih teh, i hankuang ding tek tawh kuan pah ni ci. Amau hankuang ding tek tawh kuan uh. Tua hankuang sungah van teng uh koih maw? Suitcase a zang. A si uh ciangah a lup nading hankuang tek tawh kuan uh. Mite in tua dan lungtang nei mawk hi. England ah khanlawhna pu a kici John Wesley bang gen hiam cileh, i pan, ka sih cianginah ka inn sung check unla, sterling pong 10 ka sih khit teh na muh leh Pasian adingin gutapa ci-in hong ciamteh un ci zen e. Hih kammalte bel khauh mahmah maw? Siang gen leng ei tu lai bel Kawlbia theology sangah tupek theology tamzaw e maw? Ngah theihtheih nading mah gen pian veve. Ministry khat bawl ponginah a tua tawh sponsor zong kei in hau maw, kei ciangah Topa thupha ci dakdak pong mawk in. Tua pen Kawlbia theology lo ahi ve. Mission pen tupek theology lo ding. Kawlbia theology. Amen. Amen. Tua na khangno lai-a, sum i zah na muh lai-a pan kei leu cin no at na tekte tua sang pan zo zo nawn lo ding. I hun hoih pen hi ven hi. Amen. Ka khang sungah mission pan nuam ing na cih leh pat takta hi ve. Hih val sum muh nading om nawn lo. Hih val a i thahat hun ding om nawn lo. Pan ni, nasep pan ni maw? D.L. Moody in ah khedap zuaka kha khat a dollar 5000 a ngah pen nusia in evangelist a pai in kum khat a dollar 300 bek sang ahi ve. Sum ngam ahi ei. Ei, ya, i siapa in ah Finney sei ci maw? Finney pen Charles Finney hi in ah, ama kiangah nidangah ka dot pen, sia aw, bang hangah Finney ci na hiam ka cih leh, Pasian in zang lua mahmah ahih ciangah a min ka eng ngiat ci maw? Tua mana Finney ka ci ci. Charles Finney pen bangzah dongah khamangthang vei zen hiam cih leh, zipi dinga sakol tawh a pai pen a sun an nekna ah, a sun an nek kawma Pasian thu a gen leh a gei-a zate piangthak ahih cianga a lawmnu laikhak in, ei a bel a hun ngah peuhpeuhte kiten thei hi in, hih Kha Siangtho nasepna pen hun nei ahih teh hong khawl lai ni ngei cin kha giat tam vet tua la. Hi zen ahi ve hi Finney maw? A lawmnu in bang telkhial ngel lo dia maw, ei a bang? Hi leh ci. Ei a bang hi leh hai i cih bek zong hai ci kik kei leng pen bang hi, hi pah lian maw gai ciang. Laivuanna tam mahmah hi. Finney in bel a lawmnu kiangah, na ngak o, Kha Siangtho nasep theihna kikham thei kei ei, ci lial in kha giat tam a sun an nekna ah miten mission tua cin sep mawk hi ei maw? CCOC te gen ni ei, i thu khum ni ei. CCOC te pen i Zogam ah 1983 pan 1998 ciang CCOC te sepna hangah thu um mi bangzah pha hiam cih leh 251,000 a kiciamteh. Luang bangzah si, Vung Khan Kham, Cin Khua Thawn, Bual Cung, Ngai Za Siam, Niang Lom Kim, Hoi Lan, Vung Khan Kham, sorry, Kap Cin Khai. sagih, luang sagih bang si mawk. 20000 a kimat nadinga luang sagih in hong nusia maw. Tua lai-ah pen sum pen teng 600 bang bei mawk. Zogam buppi i kikhon hi inah, ak zuak om, akpi zuak om, vok zuak om, an bung 20 a ci om. Tua mana i Zogamah Khristian hi za hong om zo hi mawk. Tua ahih manin ute naute tuni nasep kipat kum zong Topan hong kipsak ngiat ta hen. Tua dingin a thu ngen ni. I vekpi mana thu ngen ni. Topa aw maw, nasep ka kipat kum, mission ka kipat kum, na khasum sante zong mission lai-ip khat nei mah inla maw taw. Pek nga na guan hun om ve, 10 na guan hun om ve. Mission ka kipat kum hong hisak in ci. I vekpi in dingto dih ni.